pu ne arni bang ila pu pinso ne cholong thek mesen pinso chini non penang mati. Ke kam avedet lo hedi. Penang le kedo kangtung ret pulote. Mesen chini non penang dover non dover non. Oi, hapu ya chinglo be, dori na. Ke kam avedet lo hedi. Penang le kedo kangtung ret pulote. Mesen chini non penang dover non dover non. Nang tip long hangyang kong ke non. Ini kan itum han hedi, do nang kanghoi. Nangtum nang kapanghong ala lo dei. Hi ta nangtum hedi. Tokem nama chuklem do nang thang to. Ha? La people atum nang kangtim nangtum chini ma? Kechokche pulo di. Asi jepat setu dei. Mo media along se chuklem nang. Monit chini olang ma nangtum? Duntap lang ma? Ha? Bang kep apinan he. Nangtum nangpai aphan mahang chijor lang ma? Rong rup anong nong no man. Lang. Hai ya lon gabi pulo dei. Klem lang ma? Tuve ton un he bor biar he jun nunling jun nunling dun lang ma gari lo. Ha? Kengpo ma kengke nangtum? Pho, pho set lo bono ma pho phelang ma? Mo phi nangpu lang ma? Latum netum aphan lasonsi nangkebi pu nangpu lang ba? Ha? Ke-ot nangnelo. Tum nang mesen do tum edi. Sai lo lagi. Mo nangtum lason lo klem nang. Ini lo bo. Buji lo. Tangte lang, tangte lang. Serlin, Arlin, Clearda. Hala, jo, acha, choroni van tha. Angring, kipi achiklo chini dak dolap lo yo. To, nang dak bang sera ho. Ajulo. So, hala choroni van inthi tha. Bang sera ho, nanti nang he nang kele lo. Atum aphan ajuno yo, pachesikar no dei. Pini bang klem lo, pachesikar no. Kopi pusi kechokche? Ino no ningje na. Kopi apot ha? Methang choklem chokche. Kopilo keklem chokche? Kopilo keklem chokche ke? Kopi, pi keheno bang? Ha? Bang along kam along lo kechoklem nangpo. Oh. Ahok lo bo? Dunvek lo ma? Nali dunvek lo? Ningkan ko-an dun ta? 2023. 2023 pen. Bang ko-an lo dun? Bang. Bang thom. Ko-an lo ijo ke? 3000. 3000. Ko-an lo nangponpon ke? Isi Rongklarbong, isi Matipung. Matipung. Na, nang lo? First dak dress ingti lo. Ha? Dak yo Birla dress ingti lo. Amen chinine. Amen chinine. Anke, lapen pi ke? Lapen dere, hala bai choklem kle ni nangkatjui, Matipung along ke ni nangkatjui. Oh, anke along prek ke? Along prek hala ke, ha Arunachal nangpon, Arunachal pen ni tovar chinta lo ni chevangjui. Malo Arunachal nangpon ke? Moina Timungpi. Moina Timungpi. Mana da sorry lo? Dak hi DP puna chethan ni Bokajan, Bokajan ali DP ko sita. Konat lo kedo ke? La natong dun ni non ne. Dolang ma nangtum ason lason keklem atum sai alam keklem atum dolang ma? Ne chini de sir ne pinan pensi dolo dak dojoi lo ne lahai pini lo anpare Arunachal pinan dodet pen Arunachal nan mati dun. Pare lapen chevangjui lo mati otovar chini de ma chevangjui lake. Klem hai helang ma mono pinan le tum? Klem lo. Ha? Klem lo. Jongsi ako nangnep thulong lok pulote? Laba nanglitum adai. Kya? Nanglitum, nanglitum. Ase pathe tan tha. Nanglitum pima nangkebi lo. Klem. Star la bang thom along choklem dun rek lo. Bai thom mane hala ba inut along ke ne chevangjui mati pung along ke. Banghini along choklem un longvek lo. Ijo along ko-an ha? 3000. Batai ko-an along dun long ta? Batai hini ve. Batai hini ve la. Acha la inut hala Dimapur kono ko mentu aphan hai pon? Dimapur li Arunachal. Kali hala pu inut sir. Hini. Konat lo nangli kedun ke? Konat lo? Dimapur. Dimapur, mara nangpon? Angring. Angring. Vangrengpi akur lo? Akur si Narpi ni. Phangchopi. Phangchopi. Hangreng si nangponlo. Bang olo itum ke? Netum itum arloso bang thom. Arloso bang thom. Alang kan bang. Pinso bang an? Pinso banghini ke vek banghini. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke 5 kilo. Ba Arleng side ma? Konat amonit atum lo dak? Amonit ke chini. Chini. Dimapur lo nangpon e, ma lo nangpon e? Angreng. Angreng. Ko-an pen poisa ke? 3000. Ko-an ha? 3000. 5 kilo ke? 5 kilo. Dimapur e konat lo, pi adim lo nangpon ke? Adim amen chini, ento hotel lo. Hotel along si nangpon. Ajo ma anerlo? Anerlo. Bang ko-an lo nangtum tu? Netum arloso bang thom. Arloso bang thom, pinso bang ko-an? Akam langno. Kopi ha? Akam langno choklem. Akam langno lo. Ko-an ha poisa nangpi? 3000. 3000 ini inut lo? Ya, koson ne seta ne nephan. Nangphan 3000 si nangpi do di. Nangli mo nangpi choklem hai lang ma? Choklem pilo. Choklem pilo. Pinso bang ko-an lo? Pinso ne banghini lo ke vek banghini bang thom. Oh. Chini ma amonit aphan? Amonit than theklo chini seta me amen ko chini. Anut kaprek aphan ketoidun do ason dolang ma? Oh, hala Rongpipi aphan toidun. Rongpipi aphan toidun lo? Nangli si toidun lo he? Toidun mane alangli jesi nangthu. Anke amat, ahok lo chini dokok ma toidun. Nangli ningkan ko-an pen lo choklem? Ne, chini. Nangli lason choklem nangli hem asor ave-ik det ma? Nangli hem asor dolo ma? Ave. Korjang lang ma? Ko-an lo arta ke na? 20. 20? Ko-an lo charli? 20 aningkan class 8. Ha? Class ko-an lo charli? Class 8. Class 8. Konat ha kedun ke? Parkua. Ha? Parkua. Parkua. Choklem bom lang ma anta? Choklem bom. Ki pon dun ke? Karbi Anglong arat aphan pilo nangli kethanji? Mesen laso akam koson lo? Ase pathe chetha? Ase pathe chetha. Chokche detlo, choklem pilo anpare. Rat aning ma choklem nangne, rat aphan pilo pupo? Choklem nangne. Choklem nangne. Pherangke amei kephan nangkok pon alamthe abang lapu helo. Kedamtang hopta hini pen irui ni soselo nelitum isi awareness lo mate inquiry lo dambom dambomlo. Kedamtang aningkan pen pusitame penang an rat atum abangke pubomlo. Osomar khei nahok, sarpimar punon, lo kacharli amen pen punon, business amen nangkedo pen punon. Lasonsi kaprek kaprek so-arlo atum dak Karbi Anglong mate Diphu along nangdopo. Lasonsi amethang akemang ateng pen vangpo, kanak dak nangkachoklem abang kaprek titi. Halaso atomon kaheno penang an Diphu angkang along pen chenglok penang an Karbi Anglong ke ne dolo labangso atomon kelangno abangke. Lasi netum abang mathalo, lapen chesiklo, pini pu kali, netum kedamtang an pen vangsi rent along tin sami ahemphu atum pen chenglok, kedo atum pen chenglok lapu netum dambom dambomlo, koson atumsi kedo kethak ma, family atum pute kopi document si en ma, single kedo atum pulote arlosomar, bisi ko netum arlosomar aphansi ke-address dam, pinso atumar atum abangke abangke lake. Pinso mar atum kedo po labang alam ave sami, lapen family kedo atum aphan sami netum pupe sami. Arlosomar pulote sarpimar non, okarjang non, kaporhi amen pen non, business amen pen non kedo. Halatum aphan abangke netum kopi koson pensi kedo ma, ahemphu atum aphan, mate rent amalik atum aphan, kosonsi document submit ma, lapen latum ahokpet kaporhi aphansi nangkedo ma, ahokpet business si klem amen pensi dak nangkedo ma, pusi netum lahai abangke, non labangso ruini bak dolo netum bangso asai abang dengponlo. Halabangso dengponbom un ahut abangke ladak nelitum bangphli angjir aphan netum longponlo. Latum abangke pinan dopo chitirok, ako nu kaprek dopo chitirok. Lason lok a-business. Lapen alangtum methang ta choklem lapen anu kaprek aphan ta hangpo, anu kaprek aphan ta kachojordun, mate kachopidun, lason asai abangke klempo netum longponlo. Lasi labangso kelongpon along abangke pini abangke nelitum a-osomar atum aphan an sitame hanglo, lapen kadokave alam arju ingthiponlo, karju kangthi amethang angho pen kapapleng alam ansi pini abangke nanglitum kadokave media atum ta arjupon longlo. Lake komatne nelitum asong kachepangtangji aphan, kachepa-aggrieve aphan pule, lam kebatpon, ba kapekompon, kachedipon pu alam dak achet ta ave. Kecheng pen nanglitum media atum aphan sitame nelitum nangbiponlo, nanglitum kadokave statement ta arjupon longlo, lasi non nelitum abangtum aphan abangke, amethang kechokche osomar atum si kubirlo, kechokche apot abangke alanglitum aphan nelitum kopima keklem nangji abangke la nelitum along pen klemponlo. Lasi non abangke, nelitum abangke, kaprek atum aphan sita aware kepilo, mate kethanlo, batai batai ta thanpiklo, apotsi non abangke, nelitum abangke, kelonglo pulote akam si keklemlo. Lam kabujai apor abangke lake li-etlo. Lasi do-an a-guardian tame nanglitum nangli osomar aphan kaporhi amen pen, sakori amen pen, bisikoi arlo osomar atum aphan lason nangkebi pido pulote mo penap penapdik arni ke nanglonglok arni lote a-guardian atum aphan sitame nelitum abang nep nangkokji. Lapen hala hem bhara kepi mate rent kepi amalik atum aphan sitame nanglitum check and balance kaita kedo atum aphan check dam verve, komat atum si kedo ma, komat atum si kevang ma, koson pensi ladak lason lahai abang nanglitum kachelang rem mate kachelang-et abang jongsi avedet pulote mo nelitum nanglonglok aphi abangke nanglitum chidiya det nangpo alam abang nelitum nangdiya thekthedetji, lason det nangpo abang nelitum nangchingki thekthedetji. Lasi kadokave aphan ta pulo, athe lahai atomon langno ke ilitum adim mate ilitum alongri ke kedo nangji a-ot kalilang. Setame nisi ning duk abangke non ta alangtum non nelitum kelongpon osomar angho pen sitame nelitum karjulong abangke kadokave atum arleng kejan atum aphan si amen longponlo. Komatne kethe keding atum amen tame ke num longponlo si ning dukpik. Ning dukpik pi pulo, arleng osomar ili arleng osomar atum aphan det si lahai nanglitum matha nangpo ma. Nanglitum asap sap tangka kepi pen nanglitum ali cho-en-e te nangtum do thekthedetji ma. Nanglitum kopine sang han kave amen pen nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Konane kopine pi kepi mo avedet amen pen nanglitum aphan nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Rapno ma nanglitum. Karbi arlo osomar aphan kaporhi amen pen kedo atum non business amen pen kedo atum aphan sitame nanglitum halason chohanglo pulote nanglitum akejoi pen rapno ma. Nanglitum ali cho-envek nangji ma. Hala abang nanglitum batai pharo keklemdet atum chimatha tha. Keklem ahut ta nanglitum nangning dukde ma itum arleng aphan. Bang aphan nanglitum arjudam mondop hailo ma. Keklem ke pelamlo. Chingki damdop ta haihe. Laso apotsi pini arni abang khei sitame ilitum alongri along abangke akejok va nangdodungkok apotsi nangdo-ong aretlo, aphai ong aretlo. Setame itum Karbi hejan arleng hejan mang chi-un chit ma itum arleng osomar atum abangke hingno aretlo. Non ke kethek aphai pen apar kahingno aphai si itum along ke Karbi Anglong ke atomon ke kahingno ong muna. Lasi kadokave ta matha pontha, nelitum